Vit biðja saman. Góði himmalski Faðir, vit prísa og takka tær fyri, at vit hava hesi gleðiboð at bera út. Vit takka tær fyri, at tú elskar okkum, og at vit kunnu leggja hesa løtu og tað, sum er komið fram í morgun, og í tínar hendur, og tað biðja vit innarliga um. Vit takka tær fyri tey børn, sum sungu her, Faðir, og vit biðja eisini so innarliga fyri okkara børnum, at tey skulu koma at kenna teg og uppliva teg. Og vit biðja eisini fyri sunnudagsskúlanum og biðja fyri tí orði og tí boðskap, sum skal koma fram, Faðir, bæði í sunnudagsskúlanum og eisini her, Faðir. Vit leggja tað í tínar hendur og biðja fyri, at tú í anda tínum upplýsir okkum og eygu og hjørtu okkara, so vit kunnu skilja, hvør tú veruliga ert. Tað biðja vit um í Jesu navni. Amen. Vit eru nú síðstu ferð í Hvat er trúgv, men eg kalli hetta eisini hesa ferðina, tá vit hava avslutningin, eg kalli tað eisini, hvussu fara onnur at trúgva á Harran Jesus Kristus? Og tað er tað, sum vit hava víst. Nú, eg havi brúkt eina nokk so stóra tíð uppá og víst tykkum út frá Hebrearabrævinum, at vit hava nøkur vitnir, sum Gud hevur givið okkum í Bíbliuni, sum vit skulu lesa vitnisburðin hjá. Tá blívur ferðin ikki tung, og vit hava sæð Dávid, vit hava sæð, at Dávid var ein maður, sum elskaði Harran, men vit hava eisini sæð, at Dávid fall. Tað vil siga tað, at hann gjørdi tað, sum er skeivt, men síðan havi eg víst tykkum, at trúgvin er, og náðin, sum Gud hevur víst til okkum, vit kunnu í ein forstand fella úr náðini, tað vil siga, vit kunnu gloyma ting, og vit kunnu gloyma, hvør Harrin er, men Harrin gloymir ongantíð okkum. Hetta er tað, sum eg havi víst tykkum í lívinum hjá Dávid, millum annað. Og tað, sum vit tosaðu um síðst, hetta er áttandu ferð, og hetta verður síðstu ferð, so næstu ferð er tað Djóni, sum kemur at tosa um fjallaprædikuna, men tað, sum eg vísti tykkum síðst, tað er hetta. Eg vísti tykkum, at tá ið Gud, ella Gud ynskir at geva menniskjanum tað besta av tí besta. Tað besta av tí besta. Og so vísti eg á, tá ið Gud skal geva tað besta av tí besta, so kann Gud ikki geva okkum gávur, tað vil siga, sum ting, góða heilsu, nógvar pengar og øll hesi tingini. Altso, Gud ger ongantíð, gevur okkum hesi tingini direkta, tað besta av tí besta, ongantíð. Aldri, hann ongantíð gjørt, hann fer aldri at gera tað. Hví? Tí Gud ynskir at geva okkum tað besta, sum hann hevur. Tí tað er so øgiliga skjótt, at vit halda, at frelsan er, at eg eri fyrigivin, eg havi fingið syndanna fyrigeving, og so er tað akkurát sum eitt lív, sum eg royni at liva her á jørðini, og so einaferð langt har frammi, so kemur Jesus aftur, og vit gloyma veruliga, hvat andaliga lívið er. Nei, tað besta av tí besta, grundin til, at Gud ikki kann gera hetta her, eg skal bara lesa, lurta eftir bara, hetta er bara samandráttur, tað er tí, eg las hetta, tá ið Salomon innsetti templið í fyrru Krønikubók 16, vers 27, lurta bara. Stórleikin og dýrdin er fyri ásjón hansara, altso fyri ásjón Harrans. Styrki og gleði eru har, sum hann er. Og eina ferð afturat. Stórleikin og dýrd Guds, kunnu vit siga, er fyri ásjón hansara. Styrkin og gleðin er har, sum hann er. Tað vil siga, dýrdin. Dýrdin og styrkin og gleðin er bara har, sum Harrin er. Og tað er hesa dýrdina, og tað er hesa styrki, og tað er hesa gleðina, sum Gud vil geva okkum. Men tá ið hann er hattar, so kann Gud ikki geva hattar, uttan hann fyrst gevur seg sjálvan. Sært tú? So tí er tað, at tað er so fantastiskt, at vit hava ikki bara fingið eina gleði, vit hava ikki bara fingið eina frið. Nei, vit lesa tað eisini í evangeliunum. Jesus sigur: "Frið mín lati eg tykkum eftir, og gleði mína." Tað vil siga, gleðin uppliva vit alt eftir, hvussu vit uppliva Harran sjálvan, hvussu vit uppliva Gud. Og tí er tað, at vit ikki kunnu uppliva hasa gleðina bara sum ein gáva, sum Gud gevur, tí hann er gleðin, og tað er saman við honum. Tað er sum, man kann siga, tað er sum eitt hjúnaband. Gud hevur givið mær eina fantastiska konu, hon eitur Elin og situr her. Men og tað vil siga, at hvis eg skal njóta Elin, tað nyttar einki, at eg bara siti og hyggi í bíløtini eftir honum, á, sum hon er fitt, á, sum hon er deilig, og mussi bílæt, hvis eg ongantíð eri saman við henni. Men soleiðis er tað ofta hjá okkum, ha? Og tí er tað, Gud sigur, hann, tað er saman við honum, tað er tað, sum er, og tað havi eg víst, eg havi víst tykkum, at trúgv er, og í fyrstu syfti, ikki hvat eg geri og hvat tú gera, ella hvat vit gera, men trúgv er at síggja, hvør Gud er. Tað er at síggja, hvør hann er, og gjøgnum orðið, og gjøgnum andin ger tað livandi. Tað er tað, hvat trúgv er. Nógvir av trupulleikarnum, sum vit hava í hesum heimi, vit eru for egosentreraði, vit hugsa for nógv um hetta. Hvis vit veruliga síggja Gud, so fara trupulleikarnir ikki niður. Eitt stutt dømi, áðrenn vit fara víðari. Nú, tá ið mamma mín doyði fyri nógvum árum síðan, Harrin tók hana heim. Nú, vit vita væl, at tað eru summi menniskju, sum blíva bittur, tey blíva irriteraði um, at Gud tekur síni heim. Sjálvandi, yngri tað er, verri er tað sjálvandi. Tað er ikki nemt, vit kunnu ikki bara siga, at fólk blíva gomul, so er tað nemt, men tá tað er yngri, so blívur tað verri. Men eg kundi verið øgiliga bittur inn á hatta her. Hvat er loysnin her? Loysnin er her at taka stigið frá, tá Harrin tók mammu mína burtur. Eg má fara eitt stig aftur og hugsa um, hvør er tað nú Harrin er? Tað er Harrin, sum frelsti mammu mína fyri nógvum árum síðan. Og hann endurføddi hana, og hann leingist at vera saman við henni, og tá hon fór inn í dýrdina, so fór hon at vera saman við Kristus í allar ævir. Tað vil siga tað, at hvis eg blívi við at halda upp á mín rætt, at tað er órættvíst hjá Gudi, at hann tók mammu mína frá mær, ja, men so eri eg óður á Gud, og sigi tað, Gud hevur ikki rætt til at taka hana, ella Jesus hevur ikki rætt til at taka hana heim og njóta hana saman við sær. Vit síggja ofta ikki handan vinkulin. Hvørja tí einastu ferð ein trúgvandi doyr, og Harrin tekur hann heim, so er tað tí Harrin sigur, veitst tú hvat, nú kann eg ikki bíða meir. Nú vil eg sleppa at síggja henda persónin. Nú vil eg liva saman við hesum persóninum, sum eg doyði fyri á Golgata krossi. Nú sært tú, síggja vit tað frá hasum vinklinum, so síggja vit, hvør Gud er, ja, men so fáa vit ikki handan trupulleikan. Skilja, hvat eg meini við, ja? Og tað er tí hetta her, og tí er tað eisini Dávid sigur í Sálmi, lesa tað versið eisini, Sálmur 4, vers 7, lurta bara. Mong siga, hvør letur okkum síggja, at tað er gott er? Hvat er tað góða? Hvat er tað góða lívið? Jú, hann sigur, lyft tú yvir okkum ljós andlits tíns, Harri. Tað er ljós andlits hans, tað er hansara ásjón, tað er hansara úttrykk. Eg vísti jú á, at tað tættasta, vit kunnu koma ein persóni, tað er andlit til andlit. Og Dávid sigur, eg vil vera andlit til andlit saman við tær, Gud, tí eg vil uppliva dýrdina saman við tær. Og tað er her gleðin er, og tað er her njótanin er. Og hann sigur víðari eisini, og í 8. versi, tá ið hann upplivir hetta, so sigur hann, vers 8, tú, altso Gud, tú hevur givið mær gleði í hjarta, størri enn teirra, tá ið korn og vín teirra er í yvirflóð. So Dávid sigur tað, at, ja, Dávid átti nógv korn, og hann átti nógv vín. Korn og vín, tað er nakað, sum tú kanst dyrka, tað er nakað, sum tú kanst selja, og átti tú nógv korn, nógv vín, so seldi tú tað, og so fekst tú pengar. Og fekk nógvar pengar. Og her fært tú nógvar pengar, ja, men so kanst tú keypa alt tað, sum hesin heimur kann geva. Tað vita vit. So hatta er søla, tað er sum so einki galið við hasum her. Men Dávid sigur, tú hevur givið mær gleði í hjarta, størri enn teirra, tá ið korn og vín er í yvirflóð. Tað vil siga, mín gleði er ikki av hesum heimi. Tað er ikki eftir umstøðum, sum tær eru, men tað er ein størri gleði, og tað er ein størri njótan, sum eg havi fingið. Og eg vísti á hetta. Og so las eg Matteus, nei, Lukas 9, tá Jesus sigur við lærisveinarnar, hann sigur við allar, hann sigur tað nakað soleiðis, hann sigur, eg sigi tað við tykkum allar, hvis tit skulu koma aftan á mær og tæna mær, so mugu tit dagliga avnokta tykkum sjálvi. Tit mugu dagliga taka upp krossin tykkara og fylgja mær. Hatta er tungt og hatta er strævið. Ja, alt eftir hvussu eg síggi gleðina í Harranum. Hvis eg síggi Harran, hvussu undurfullur hann er og hvat hann hevur gjørt fyri meg, og veruliga upplivi hann, so blívur hatta ikki hart. Og tí vil eg siga við ein og hvønn, sum situr inni her: Er tað strævið at møtast við teimum heiløgu? Er tað tungt lívið hjá tær? Er tað tungt at tæna? Tí tú manglar upplýsing, kæri vinur. Tú hevur ikki ta gleði í Harranum, sum tú eigur at vera. Tá blívur tað tungt. Og tað er eisini tungt at liva í einum hjúnabandi, tá ein kona og maður ikki elska hvønn annan. Tá blívur hjúnabandið bara, ok, nú passar tú børnini, so fari eg út, og so øvugt, og so framvegis, ja. Hatta er nokk so logiskt. Men tað, sum vit nú skulu gera, nú skulu vit fara inn, og vit skulu knýta alt hetta saman. Og tí er loysnin altíð í tí kristna lívinum. Altíð, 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 altíð. Hvør eri eg í Kristusi? Hvør eri eg blivin? Hvør eri eg frelstur frá? Og hvat eri eg frelstur til? Síggi eg veruliga hetta? So vit skulu lesa eitt vers nú úr Fyrra Tessalonika kapittul 1, og vit lesa vers 1. Fyrra Tessalonika kapittul 1 og vers 1. Eg skal lesa nøkur vers úr her, ikki nógv, men nøkur. Og eg skal eisini lesa vers úr øðrum kapitli. Legg merki til her, tá ið Paulus, ofta tá vit lesa brøvini hjá Paulus, hann skrivar 13, so vit eru so von at lesa tey fyrstu versini, at vit kanska viðhvørt gloyma veruliga, hvat stendur í teimum versunum. Hvat hann veruliga sigur, hendan heilsanin, sum kemur í brævinum, áðrenn hann byrjar at skriva. Og vit halda akkurát sum, hatta er alt, ha? Men prøv at leggja merki til, hvat Paulus sigur her. Fyrra Tessalonika, eg veit ikki, um tað kemur upp á her beint, viss tú kundi koyra tað, men ikki gjør tað. Fyrra Tessalonika, kapittul 1 og vers 1. Legg merki til her. Paulus, Silvanus og Timoteus, til samkomu Tessalonikumanna, í Gudi Faðirinum og Harranum Jesusi Kristi, náði veri við tykkum og friður. Legg merki til, hvat hann sigur við tey í Tessalonika. Hann sigur við Tessalonikamenn og -kvinnur, hann sigur: Gud, Faðir og Harra okkara, altso, at samkoman, hann sigur, nei, soleiðis her, samkoma Tessalonikamanna, í Gudi, Faðirinum og Harranum Jesusi Kristi. Sært tú? Hann byrjar beinanvegin at siga við tykkum, vita tit, hvar tit eru? Tit eru plaserað í Gudi og í Harranum Jesusi Kristi. Nú, tú kanst ikki koma nærri Gudi enn at vera í honum og í Harranum Jesusi Kristi. So hann byrjar hesa heilsanina við at minna tey á, hó, hó, og nú geri eg tað her, minnist nú til, hvør tit eru. Hvør eru tit? Tit eru kvinnur og menn, sum eru í Gudi. Hetta er ikki nakað, sum vit lesa í Gamla Testamenti. Hetta er ikki ein sannleiki, sum bleiv lýstur í Gamla Testamenti. Hetta er Nýtestamentið. Tit eru í Gudi og í Harranum Jesusi Kristi. Tað vil siga, at hvussu eru vit komin inn her? Tað fáa vit hyggja eftir um lítla løtu. So vit eru í honum og í Gudi, og tí eru vit trygg, og vit eru komin her av náði fullstendiga. Tað vil siga, tað er ikki ein spurningur, hvat eg geri og hvat tú gert, ella hvussu vit liva okkara lív, men tað er ein spurningur, hvar eru vit plaseraði av náði? Vit eru plaseraði av náði í Gudi, ikki bara í Kristus, í Gudi og Harranum Jesus Kristus. Veit tú, hvat tað triðja er eisini? Heilagi Andin hevur eisini tikið bústað í okkum. So vit eru komin inn í guddómin. Tað er tað, vit eru frelst til. Hatta er ómetaliga høgt. Prøv at hugsa um hatta. Í Gud. Og tí vit eru í Gudi, so kemur hetta víðari. Vit lesa versið eina ferð afturat. Paulus, Silvanus og Timoteus, til samkomu Tessalonikumanna í Gudi og Harranum Jesusi Kristi. Og tí vit eru í har, so kemur hetta. Náði veri við tykkum og friður. Hví fáa vit náði og frið frá Gudi? Tí tað er ein spurningur, hvar Gud hevur plaserað okkum, hvar vit eru komin í. Hann reiv okkum úr valdi myrkursins og flutti okkum inn í elskaða ríki Sonar síns. Vit eru í Kristus. Eingin kann broyta. Eg havi víst tykkum á eisini, at Jesus segði, at seyður mín hoyrir rødd mína, eg kenni hann. Eg havi víst tað frá tí vinklinum, at tað er hann, sum kennir okkum. Ja, vit kunnu fella viðhvørt, men vit sleppa ikki at fella ordiliga út, tí hann kennir okkum, hann heldur sær av okkum, so vit eru í Gudi, og vit eru í honum. Hetta er ein fantastiskur sannleiki, men spurningurin er hesin: Hvussu eru vit komin í Gud? Tað skulu vit hyggja eftir. Johannes 17. Hetta her er tann bønin, sum Jesus hevur beint áðrenn hann fer út á Golgata kross, áðrenn hann skal líða tað, sum vit mintust í morgun. Doyggja á Golgata krossi, verða skildur frá Faðirinum, alt hetta ræðuliga. Legg merki til, Jesus, sonur Guds, er so upptikin, ikki við sína pínu, ikki hvat hann skal bera og alt tað órættvísi, hann skal fara ígjøgnum. Men hvat er tað síðsta, Jesus ger, áðrenn hann fer, sum teir hoyra Jesus tosa um? Teir hoyra hann biðja eina bøn, áðrenn hann fer út. Hann veit fullvæl, at hann skal verða húðflongdur, tornakrýndur, hann skal verða skildur frá Gudi. Hann veit alt hetta, hvat hann skal gera, men hann biður hesa bønina. Og vit byrja frá vers 20, tí her er tað, at Jesus biður fyri okkum, sum sita inni her, vit sum eru frelst. Og tú sum ikki ert frelstur, hetta kann blíva tín. Her biður hann fyri okkum. Legg merki til, hvat hann biður her. Johannes 17, vers 20. Tað er Jesus, sum biður til Faðirin. Eg biði ikki bert fyri hesum, altso hann meinar við lærisveinarnar, men eisini fyri teimum, sum við orði teirra koma til trúgv á meg. Nú, teir hoyra hann biðja. Hann sigur: Faðir, eg biði, nú fari eg út á Golgata kross. Eg biði ikki bara fyri hesum lærisveinum, sum standa rundan um meg, og forrestin, teir allir fara at svíkja meg. Pætur fer enntá at avnokta meg tríggjar ferðirnar. Eg biði ikki fyri teimum, men eg biði eisini fyri teimum. Tað vil siga lærisveinar, sum koma til trúgv ígjøgnum tann boðskapin, ígjøgnum tað evangelium, sum lærisveinarnir gjøgnum øldirnar, fyrst lærisveinarnir, so góvu teir tað víðari, so aftur, so aftur, so aftur, so aftur, upp til okkum, ha? Tey biði eg øll fyri, sigur hann. So tað er tey, sum koma til trúgv, sum hann biður fyri, við orðunum hjá teimum. Og tað er tað, sum hann biður um. Men legg merki til víðari. So vit síggja, at tað er trúgvin á Harran Jesus Kristus, sum hevur givið okkum hesa signingina. Hvør hann er, ikki hvør eg og tú eri. Og hann sigur víðari í vers 21, at tey øll skulu vera eitt, sum tú, Faðir, ert í mær, og eg eri í tær. At eisini tey skulu vera eitt í okkum, fyri at heimurin skal trúgva, at tú hevur sent meg. Prøv at leggja merki til, hvat er tað, hann biður um? Hann biður um, at tey øll skulu vera eitt, sum tú, Faðir, ert í mær, og eg eri eisini í tær, og tey skulu vera eitt í okkum. So vit síggja her beint, tað sum Jesus biður fyri, tá vit tosa um at vera frelstur, so meina vit ikki bara við, og takka vit Gud fyri, at Gud hevur reinsað okkum frá allari synd. Nei, tað er nógv meira enn tað. Vit eru komin inn í Gud. Vit eru komin inn í guddómin. Vit eru gjørd til eitt við Gud. Sært tú tað? Altso, ein fantastiskur sannleiki. Og hetta er tað, sum Jesus biður um, og hann leingist eftir hesum samfelagnum við tey, sum koma til trúgv, og tey, sum eru frelst, og tey, sum fara at koma til trúgv. Tey skulu vera eitt. Og hann sigur eitt, vit venda aftur til hetta her. Og tað er soleiðis, at heimurin skal koma at kenna. Tað er soleiðis, at heimurin, tey, sum ikki eru frelst enn, tað er soleiðis, at tey koma at kenna teg, ella kenna meg, ella kenna Harran Jesus Kristus. So tað er sovorðin einleiki. Prøv at leggja merki til tað her. Hann sigur víðari. Vers 22. Dýrdina, ið tú hevur givið mær, havi eg givið teimum, fyri at tey skulu vera eitt, sum vit eru eitt. Wow! Dýrdina, sum tú hevur givið mær, hendan dýrdin, sum Jesus hevði, áðrenn hann fór, kom inn í hendan heim, hendan veldiga, æviga dýrdin, var saman við Gud, tí hann hevur notið samfelag við Gud alla somlu tíðina. Tað er hendan dýrdin, sum kemur av Gudi, Soninum, Faðirinum og Soninum og Heilaga Andanum. Tað er hesa dýrdina, hann sigur. Hann sigur her beint: Dýrdina, ið tú hevur givið mær, havi eg givið teimum. Tað vil siga, at eg geri hetta, so tey skulu fáa mína dýrd, ella okkara dýrd, fyri at tey skulu vera eitt, sum vit eru eitt. So tað vil siga, at tað, sum vit sita her í Kristus Jesusi, Hebron, samkoman í Hebron, menn og kvinn, vit eru í Gudi og í Kristus Jesusi, vit hava fingið hansara dýrd. Vit hava fingið hansara dýrd. Hetta er akkurát sum, vit fara at tosa meira um hetta, tá koma hjúnaband. Hjúnaband, fara at tosa um hetta. Tað er akkurát sum ein kona og ein maður. Nú, viss tað skuldi verið so heldigt, at eg doyggi nokk skjótt, so arvar Elin allar milliónirnar, sum eg eigi, eitt vatn. So arvar Elin alt tað, sum eg, allar hasar deiligu bøkurnar, sum eg havi her norðuri, hasar tjúkku, góðu bøkurnar. Hon eigur alt, hon kann lesa akkurát, sum hon vil. Hon eigur alt. Tað verður eingin ivi um tað, tá eg fari inn í grøvina, at hon eigur alt. Hví? Tí vit eru eitt. Tí vit eru eitt. Hetta er tann sami einleikin, sum hann tosar um her. Nú er tað ikki bara, hon er ikki bara eitt við meg, tað er stórt, sjálvandi, men hon er eitt við Gud. Tað vil siga tað, at vit, dýrdina, sum Sonurin hevur, hann er komin niður at geva hana víðari til okkum, so vit skulu vera saman við honum. Tað vil siga tað, at vit koma at stýra og vit koma at ráða saman við honum. Alt hansara er eisini okkara. Prøv at hugsa um tað her. Sært tú, Gud hevur sett samkomuna, tey trúgvandi, kvinnur og menn, nógv hægri enn einglarnar. Tí eingin av einglunum, sigur hann í Hebrearabrævinum, ið nakrantíð kemur at sita saman við høgru síðu Guds, men samkoman, likam Kristusar, kvinnur og menn, koma at sita við hansara lið og koma at stýra og eiga alt saman við honum. Hatta er ein fantastisk náði. Prøv at hugsa um tað her. Hatta her, tá vit hugsa um hatta her, so tá ið onkur kanska, tit klandrast um markið á garðinum, ella okkurt sovorðið, onkur bara um hatta, tí tað var tað, sum hendi í Korint. Teir klandraðust um, vit vita ikki, hvat tað var. Teir tóku hvønn annan í rættin. Men vit forstilla okkum, at tit fara at klandrast um okkurt í garðinum hjá tær og nábúgvin. Hvat skalt tú siga? Gev hann aftur. Tí eg havi fingið alt í Kristus. Tá ið tað er endavákst, tá ið tað verður gjørt av nýggjum, so eigi eg alt við honum, so tú kanst gjarna spæla við hendan her falna heim, sum fer alt hatta fer í knús einaferð. Sært tú, tað er soleiðis, nær vit skulu vinna á heilaggerðini, tað er soleiðis, nær vit skulu liva okkara lív, við at síggja tað upp á handan mátan. Paulus sigur: Hví tola tit ikki at líða órættvíst? Hví fara tit í rættin við hvørjum øðrum? Alt er tykkara. Og hann sigur: Tit skulu døma einglar saman við Kristusi. Vælsigna, lat tað eiga, tað spæla við hatta. Hatta er alt forfarandi allíkavæl. Tað er soleiðis, hann argumenterar fyri. So hann sigur, hendan dýrdin, hann hevur givið okkum hesa dýrdina. Og hvat er hetta ikki ein fantastiskur? Og eisini hetta, sum er so fantastiskt, tað er tað, at Jesus, hann fer út á Golgata kross at uppliva skilnaðin. Synd, lønin synd gevur er deyði, tað er ein skilnaður frá Gud. So Jesus upplivir hendan skilnaðin frá Gudi, soleiðis nær, fyri at vinna hann aftur, og so er altíð í samband. Tað vil siga tað, at Jesus doyði á Golgata krossi og reis upp aftur triðja dagin, soleiðis at vit ongantíð behøvast at uppliva handan skilnaðin. Tá ið tú ikki livir tað, sum tú eigur at liva, og tú hugsar um Harran Jesus Kristus, minst til hetta, at Kristus doyði fyri teg, fyri at tað ongantíð skal vera ein skilnaður. Nú, eg veit, tað var ongantíð ein skilnaður frá Kristusar síðu og frá Guds síðu, men vit kunnu skilja okkum frá honum og gloyma, hvør hann er. Men hatta var tað, Kristus doyði fyri, at tað ongantíð skuldi vera ein skilnaður millum teg og millum Kristus. Ikki fantastiskt? So nógv ert tú elskaður. Víðari, 23, hann sigur víðari, aftur hendan sannleikan, vit eru eitt. Eg í teimum, tú í mær, fyri at tey skulu vera fullkomin til eitt. Vá! Hvat er tað, sum Kristus hevur gjørt? Hesin einleikin, vit eru fullkomin í Kristus. Eg standi her, onkur segði, at tað er rættiliga hvít henda skjúrtan, tað er tí eg havi hana í dag, í hvørt fall. Eg kann ikki blíva meira fullkomin í Kristus, enn eg eri her, sum eg standi her. Eingin av tykkum, sum situr inni her, kann blíva meira fullkomin í Kristus, enn tit eru longu nú. Tú ert, hendan er eitt sindur rukkut, uttan plett og uttan rukk. Tú ert fullkomiliga fullkomin í Kristus. Eg í teimum, tú í mær, fyri at tey skulu vera fullkomin til eitt. So heimurin, her kemur tað aftur, so heimurin skal sanna, at tú hevur sent meg og hevur elskað tey, sum tú hevur elskað meg. Sært kærleikan her? Vit vita, at Jesus doyði fyri okkum, hann elskar okkum. Men her sigur hann, vita tit hvat? Faðirin elskar teg og meg líka so nógv, sum hann elskar sonin. Hatta er ein ævigur kærleiki, sum ongantíð broytist. Hatta er ein treytaleysur kærleiki, sum er fullkomiliga ótengdur av, hvør eg og tú eru, og hvussu vit klára okkum í okkara dagliga lív. Hoyr, hvat sigur her? Fullkomiliga. Hatta er tí, vit eru í Kristus, vit eru í Gudi, vit eru í Kristusi. Hatta er fullkomleikin, sum vit hava fingið í Kristus Jesus. Einki kann broyta hatta. Einki. Hatta er fantastiskt. Á, hvat er stuttligt at tala um hatta. Spurningurin blívur so hesin. Spurningurin blívur so hesin. Hvussu hendir tað? Men legg merki til, hann hevur sagt tvær ferð, soleiðis skal heimurin kenna, ella soleiðis skal heimurin sanna, at vit eru Guds børn. Tað venda vit aftur til um lítla løtu. So her er nakað, sum tey skulu sanna. Nú, tað, sum eg haldi er so ómetaliga álvarsamt her, tað er tað, at tá Jesus var her á jørðini, so var hann her fyri at opinbera Faðirin. Opinbera Faðir. Og hann sigur enntá í Jóhannes 14 við Filip, tann sum sær meg, sær Faðirin. Nú, Jesus Kristus fór til himmals. Hann var 40 dagar saman við lærisveinunum og kvinnum og monnum, so fór hann heim aftur. Og Jesus Kristus, Sonur Guds, er í himlinum. Og tí er tað, at hann ikki gongur ímillum okkum so, sum hann gjørdi tá. Men tað er eitt, sum er eftir. Hvat er tað? Tað er likam Kristusar. Tað er samkoma Kristusar. Tað eru vit, sum eru frelst. Líka mikið, hvat tú kallar tað. Vit eru frelst. Vit eru likam Kristusar. Og hetta likam Kristusar, sum nú stendur á jørðini, tað er opinberingin av Gudi og hvør Kristus er. Líka so væl sum tá Jesus gekk her á jørðini, og hann peikaði til Faðirin, á sama máta er samkoman, likamið Kristusar, er tað á jørðini, tað skal peika, hvør Kristus er, og samkoman og likamið er gjørd til eitt við hann. Og so er tað Paulus, sum fer víðari, sum í orðunum hjá teimum víðari kemur til trúgv. Hann fer út, og hann prædikar fyri Tessalonika. Hvussu blivu tey frelst í Tessalonika? Nú vísir hann, hvussu tað hendir. Nú leypa vit niður til 5. vers. Fyrra Tessalonika, kapittul 1 og vers 5. Legg merki, hvat hann sigur her. Tey eru í Gudi, men nú vísir hann, hvussu tey koma í Gud og í Kristus. Vers 5. Tí, sigur hann, evangelium okkara kom ikki bert í orðum til tykkara, nei, í kraft Heilaga Andanum og við fullari vissu. Tit vita eisini, hvussu atburður okkara var tykkara millum fyri tykkara skuld. Legg merki til, hann sigur her. Hann sigur her beint, tí evangelium okkara, Jesus segði, við orðum teirra, sum komu til trúgv, nú fer Paulus og teir, sum eru við, teir fara við teirra orðum, teir kunngera evangeliið, sum ikki bara var í orðum, tað var eisini orð, nei, eisini í kraft Heilaga Andan, og Heilagi Andin fór inn og gav teimum eina fulla vissu. Tað vil siga tað, at tá vit prædika orðið, sum vit eiga at prædika tað, so prædika vit tað, og Heilagi Andin fer inn og ger tað livandi og upplýsir tey, sum lurta, og tey fáa eina fulla vissu, tey fáa eina sannføring, tey eru frelst, og hetta er ein prosess, sum hongur alt lívið, at tey koma at kenna hann meir og meir og meir og meir og meir. Soleiðis vaksa vit andaliga. Soleiðis blíva vit meira íðin, og soleiðis hendir tað hjá tykkum í Tessalonika. Nú, eg havi sagt soleiðis alla tíðina, sum eg byrjaði við. Vit eru í Gudi, vit eru í Kristusi, einki kann ávirka okkara samfelag við Gud, líka mikið hvør vit eru og hvat vit gera, tí vit koma inn vegna Kristus. Men spurningurin er hesin, hetta er ein álvarsamur spurningur, og hetta fari eg at biðja tykkum lurta væl eftir nú. Vil tað so eisini siga tað, vit sum skulu bera orðini víðari, ikki bara frá talarstóli, har sum vit eru á arbeiðsplássinum, vitna fyri øðrum fólki, vil tað siga, at tá vit kunngera evangeliið og prædika, og Heilagi Andi gevur fulla vissu, so er tað flunkandi líka mikið, um vit liva rætt ella skeivt? Er tað spurningur? Tað er spurningur. Vil tað so siga tað, at tá ið alt er av náði, frelsan er av náði, rættvísing er av náði, vil tað so siga tað, at tá ið vit so tosa evangeliið út, so er tað flunkandi líka mikið, hvussu vit liva? Evangeliið hevur stadigvæk ein boðskap, hevur eina kraft. Og eg trúgvi mangan viðhvørt, at tað er tað, sum tað er her ofta filmurin hjá okkum knekkar. Tí vit blanda hasi tingini saman, at einki kann skilja okkum frá kærleika Guds, og alt hetta her, tað er púra rætt. Men tað eru ting í okkara lívi, sum kunnu gera tað, at kraftin, sum er í hvørjum einasta limi, maður ella kvinna, henda kraftin, sum kann ganga út frá hvørjum einasta limi, at hvis tey ikki liva rætt og liva, sum tey eiga at liva, so missir evangeliið kraft sína. Hoyrt, hvat eg sigi her? Tað ávirkar einki samfelagið við Gud, og Gud elskar teg og annað tílíkt á nógvar mátar, men tað hevur ikki tann sama kraft. Og tað liggur eisini í versinum. Prøv at leggja merki til. Hetta er tað, sum talaði til meg leygarmorgun, sum eg las. Prøv at leggja merki til, vit lesa vers eina ferð afturat. Fyrra Tessalonika 1:5. Tí evangeliið okkara kom ikki bert í orðum til tykkara, nei, í kraft og Heilaga Andanum, og við fullari vissu. Nú kemur tað, sum eg hugsi um. Legg nú merki til, hann steðgar ikki. Nú sigur hann víðari. Tit vita eisini, hvussu atburður okkara var tykkara millum fyri tykkara skuld. Hví skjýtur hann henda setningin inn í her? Hví steðgar hann ikki bara her beint? Nei, hann steðgar ikki bara við, at andin og orðið virkar. Nei, tit vita eisini, hvussu okkara atburður var. Og hesin atburðurin, hann var ikki fyri Guds skuld, tí Gud ikki veit, hvør er kristin og hvør er ikki kristin. Nei, hann var fyri tykkara skuld. Tað vil siga tað, at Paulus og teir, sum evangeliseraðu í Tessalonika, teir hugsaðu ikki bara um, at teir fóru út at prædika evangeliið, og evangeliið kundi hava kraft, og Heilagi Andi kundi gera tað livandi, men teir hugsaðu eisini um sín atburð. Og atburðurin, sum teir livdu, var fyri tykkara skuld. Sært tú? Teir høvdu ein serligan atburð. Tí atburðurin var rættur. Tí virkaði evangeliið við kraft. Og hevði tað ikki virkað, hví? Tí tá Jesus var á jørðini, fólkið hugdi ikki bara og lurtaði eftir tí, sum Jesus segði. Tey hugdu eisini eftir lívinum hjá Jesus, hvussu hann livdi. Tað vil siga, at tá teir koma til Tessalonika, áðrenn teir prædika, so ganga teir til Tessalonika, og teir liva millum fólkið í Tessalonika, og fólk hyggur eftir teimum. Her er Paulus, hann ger so, hann ger so, hann ger so, hann ger so. Tey sóu atferðina í teirra lívi, at teir høvdu eitt heilagt lív. Tit kunnu, eg vil ikki koma inn á tað nú, tit kunnu lesa annan kapittul, allan kapittulin, her tosar hann um tað. Tað vil siga tað, at tað vóru orð við kraft, men tað var eisini ein atburður, tað var ein vitnisburður, sum lá aftan fyri tað, sum teir søgdu. Tí hevði tað kraft. Og legg merki til, vit síggja tað eisini í sætta versi. Tí legg merki til, hann sigur hetta her. 5. vers sigur: Tit vita eisini, hvussu atburður okkara var tykkara millum fyri tykkara skuld. Og so sigur hann, vers 6: Og tit gjørdust eftirfylgjarar okkara. Steðga líka har. Hann sigur: Tit gjørdust eftirfylgjarar okkara. Ikki bara tað, at tey trúðu Harran Jesus Kristus. Nei, nei, nei. Tey fylgdu eisini eftir. Tey gingu upp á sama máta, tey livdu soleiðis, sum Paulus og teir livdu eisini. Men prøv nú at leggja merki til tað, vit lósu í Johannes 17, at vit eru eitt við Kristusi. Prøv at leggja merki til, og eitt í Gudi. Prøv at leggja merki til, hvussu Paulus knýtir hetta her evangeliska boðskapin aftur til hendan einleikan í Kristusi, sum vit eru í Kristusi. Prøv at leggja merki til tað. Hann sigur her beint: Tit vita eisini, hvussu atburður okkara var tykkara millum fyri tykkara skuld, og tit gjørdust eftirfylgjarar okkara, ja, eftirfylgjarar Harrans. Sært tú? Tí teir fylgdu Harranum eftir, tí teir livdu eitt heilagt lív, tað vil siga, tey sóu Kristus, tey sóu atburðin, teir vóru eitt við Kristus, av tí at teir vóru, Heilagi Andin hevði fylt hetta lívið teirra, teir sóu, hvør hann var, so var teirra lív eisini broytt, so teir líktust Kristusi, sum teir fylgdu Harranum eftir. Tí er hetta poengið, tá vit tosa um at evangelisera. Tað er ikki bara planleggja, tú gert hattar, og tú gert hattar, og tú gert hattar. Spurningurin er: Er mítt lív Ein vitnisburður. Livi eg tað, fylgi eg Harranum? Tað er ikki bara tað, at eg veit, at Jesus doyði á Golgata krossi, men veit eg, at eg eri komin inn í Kristus? Veit eg, hvør hann er? Havi eg skilt teir sannleikar, sum evangeliið kemur inn, og at eg blívi fyltur av hesum her, at tað ávirkar mítt lív? Tí tað er nógv for nógv frammi í dag, fólk siga tað her. Tey seta tað innvortis og tað útvortis ímóti hvørjum øðrum. Ein bók, sum tit lesa, onkur av tykkum lesur her í onkrum bólki. Har fer ein maður inn og sigur, hann sigur tað, tá tú ert liðugur at lesa hesa bókina, so fert tú at vera minni fordømandi, og tú fert at hugsa minni um tað útvortis og meira um tað innvortis. Eg hugsaði, hatta er fullkomiliga skeivt. Tú skalt ikki hugsa minni um tað útvortis og meira um tað innvortis. Tað er at seta tingini ímóti hvørjum. Jesus hevði einki ímóti teimum skriftlærdu, at teir royndu at liva rætt og at teir skuldu síggjast í teirra lívi. Trupulleikin var bara tað, at teir gjørdu tað ikki innanfyri. Tí kundi tað ongantíð henda. Men tá evangeliið kemur inn og broytir okkum innvendiga, og vit koma at kenna Kristus, og vit koma at uppliva Kristus, tá er, man kann siga, tað útvortis lívið er speglið, sum vísir, hvat er innan í. So spurningurin, tá vit ikki liva rætt, er altíð ein spurningur um, síggi eg Harran, síggi eg veruliga, hvør hann er? Paulus sigur her, tit gjørdu eftirfylgjarar mínir, ja, eftirfylgjarar Harrans. Tí vit fylgdu Harranum eftir, tí vit eru búnir andaliga, vit uppliva Kristus í okkara lívi, og tí er okkara lív broytt. Og legg merki til, lat okkum fara yvir til kapittul 2 og bara lesa eitt vers her, 8. Prøv at leggja merki til, hvussu Paulus ger sær stóran ómak við, at ja, tað er av náði, ja, tað er einans Kristusar verk, ja, teir sóu tað, og Heilagi Andi gjørdi tað livandi og gav teimum fulla vissu. Men tað hevði hesa ávirkan, tað gav teimum ein karakter, tað gav teimum eitt nýtt lív. Og prøv at leggja merki til, hvat Paulus sigur her. Hetta nýggja lívið, tá teir upplivdu Kristus, so sigur hann soleiðis við teir her í Fyrra Tessalonika, kapittul 2 og vers 8. Hann sigur soleiðis her: Og so var tað okkum av hjartans kærleika tykkara og gleði at geva tykkum ikki bert evangelium Guds, men okkara egna lív við. Hví? Tí tit vóru okkum kærir. Áðrenn eg fari víðari, prøv at leggja merki til, hvussu tætt hatta er knýtt Harran Jesus Kristus. Nú skal eg prøva at lesa tað versið og koyra Kristus inn í staðin fyri Paulus, ella teir. Lurta líka. So var tað mær av hjartans kærleika til tykkara og gleði at geva tykkum ikki bert evangelium Guds, men mítt lív við. Tí eg, Jesus, tit eru vorðin mær hjartans kær. Hatta passar akkurát líka inn til Harran Jesus Kristus. Hatta var tað, sum Kristus gjørdi. Hatta var tað, sum Kristus gjørdi. Nú, tað, sum Kristus gjørdi, tá Heilagi Andin ger okkum fulla vissu, og vit blíva upplýst, hvør hann er, tá vit leingjast eftir at koma at kenna hann, tá er tað hasin eginleikin, sum hendir innvortis, og tað blívur til hetta. Tí kann Paulus siga, hann reypar ikki, hann sigur tað: So var tað okkum av hjartans og kærleika til tykkara gleði at geva tykkum ikki bert evangelium Guds, men okkara egna lív við, tí tit vóru vorðnir okkum kærir. Kæru tit, hatta er ein ávøkstur av at kenna Kristus, at uppliva Kristus. Og tá eg las hetta tann leygarmorgun, eg fór at gráta. Spurningurin kom fram fyri meg: Jógvan, ert tú villigur at geva títt lív fyri fólkini í samkomuni í Hebron? Ert tú villigur til at geva títt lív fyri fólkini í Hebron? Hatta er ómøguligt. Men í hansara kraft, við upplýsingini, kann hetta. Og tað er tað, sum Paulus gjørdi. Kæru tit, er tað nakað, vit hava brúk fyri í samkomuni í dag? Vit hava brúk fyri einari veking ímillum okkum trúgvandi. Tað er ikki bara at fara út og koyra fólk upp á ein talarstól og vitna. Spurningurin er: liva tey Kristus? Vísa tey trúskap móti samkomuni? Eru tey góð við hvønn annan? Hvis tey ikki eru tað, tað er waste of time at brúka sovorðin fólk. Vit mugu inn og spyrja okkum sjálv, rannsaka okkum sjálv. Ikki seta ein umskylning: Á, hatta er so hart, hatta er so strævið. Hatta er ikki strævið. Tá vit uppliva Kristus, tá hann blívur livandi í okkara lívi, tá tað blívur, á, tá vilja vit yvirgeva okkum, vit vilja halga okkum fyri Harran. Kæru tit, hatta er tað, vit hava brúk fyri í dag. Vit hava brúk fyri, at fólk koma saman at biðja. Biðja um, at fólk blíva frelst. Góðu tit, skulu vit ikki fara at gera hetta her? Lat okkum hugsa um hesi tingini. Menniskju fara í helviti hvønn tann einasta dag. Og vit spæla, og vit klandrast um ymisk ting, sum einki hevur upp á seg. Góðu tit, eg bøni og biði tykkum. Hetta er álvarsom tala, eg veit tað væl. Eg var bangin í morgun, tá eg stóð og talaði hana. Men lat okkum veruliga hugsa um hetta. Og hetta er álvarsamt. Áh, eg vildi ynskt, at eg hevði ein størri kærleika fyri tykkum. Eg vildi ynskt, at eg hevði ein størri kærleika fyri menniskjum, sum fara fortapt. Áh, hvat er fantastiskt. Men tá ið vit gera hetta, eg hugsi um, hetta er so fantastiskt. Og hann sigur víðari, lat okkum lesa vers 10. Hann sigur her: Tit eru vitni, og Gud við, hvussu heilagur og rættvísur, ólastandi atburður okkara var millum tykkara, sum trúgva. Paulus, hann vísir fram, sigur, vit vóru ólastandi, tí vit sóu Kristus, ikki av lóg ella nakað, nei, vers 12. Og vitnaðu fyri tykkum, at tit máttu liva Gudi verdiga, sum kallaði tykkum til ríki sítt og dýrd sína. Vers 13. Og tí takka vit eisini tykkum uttan íhald Gudi fyri, at tað orð Guds, sum vit prædikaðu, kom til tykkara, tóku tit við tí, ikki sum menniskjuorð, men sum orð Guds, sum tað sanniliga eisini er, og tað vísir eisini kraft sína tykkum, sum trúgva. Góðu tit. Hetta er ein kraft í orð Guds, og tað skal virka í okkara lív. Kundi tú biðja fyri mær? Kundi tú biðja fyri okkum, at vit veruliga fara at liva hetta? Hetta skal vera at síggjast hjá okkum. Hetta er ein fantastiskur sannleiki. Eg hugsaði um hetta her, hvussu fantastiskt tað er. Vit kunnu síggja í andanum, hvør Kristus er. Vit liva um ta løtu. Vit kunnu síggja, hvør Kristus er. Men heldigvís, hugsa um hetta, ein dagur kemur, tá ið vit ikki bara skulu síggja tað í andanum meir, men tað verður ein dagur, tá ið vit skulu síggja Harran Jesus Kristus. Eg hugsaði um tað nú, Maj nevndi tað í morgun, at mamma hennara Karin doyði. Hon spurdi, um hon kundi hava eina andakt. Eg sigi, ja, kann eg so sleppa at tosa um, hvat hendir, tá ið ein doyr? Ja, hon hugsaði akkurát tað sama. So, fínasta slag, fínasta slag. So lesi eg her í seinna, ikki lurta bara, so lesi eg hesi versini í seinna Tessalonika 5, har Paulus tosar um, vit hava bygging frá Gudi, um hetta jørðiska hús verður brotið niður, og so framvegis, so hava vit bygging frá Gudi. Men so, sum kistan og hylstrið, man kann siga húsið hjá Karin, hon fer heim í dýrd, sum hylstrið liggur har, so lesi eg hetta vers soleiðis. Seinna Korint kapittul 5, 7, lurta bara. Tí vit liva í trúgv og ikki í skoðan. Og so steðgi eg upp, so sigi eg, kæru tit, vit kunnu ikki siga um hetta øll, sum eru inni her. Hví? Tí Karin, sum hevur fylgt Harranum í trúgv, hon hevur sæð í andanum í trúgv, Karin livir ikki í trúgv longur. Hon livir í skoðan. Alt tað, sum hon hevur hoyrt, sum hevur prædikað, alt tað, tað sær hon nú, tá hon er dýrdin. Kæru tit, eg eri øgiliga takksamur fyri at kunna liva í trúgv. Eg eri takksamur fyri tað, men ein dagur kemur, tað er skjótt, tá ið tað verður umbýtt við skoðan, tá vit skulu síggja hann. So kæru tit, kæru tit, latið okkum veruliga hugsa um hetta. Eri eg eitt vitni? Ikki detta niður handan umskylningin, eg eri so veikur, eg eri so vánaligur, so ússaligur. Ja, vit eru øll veik og vánalig. Og eg skal fortelja, tú ert nógv veikari enn hvat tú heldur tú ert. Men tá vit síggja Kristus, tá hetta blívur livandi, so lat okkum rannsaka okkum sjálv. Eri eg við? Brenni eg fyri at kunngera evangeliið? Og eg skal enda við hesum. Eg hugsaði um tað nú, tá vit koyrdu nú til Eiðis til stevnuna har norðuri í Eiði. Eg sigi við Elin, eg vildi ynskt, at onkur hevði skrivað bókin Gud gav vøkst víðari frá gamla skúlanum, frá Andrew og Victor og allan uppeftir. Bara legg merki til tann søgan, eg hopi onkur fer at skriva hana. Vita tit, hvussu okkara forfedrar blivu frelstir? Tað var ikki stórmøtir. Tað var ikki møtir, alt sum alt var so planlagt. Tað vóru sjómenn og kvinnur, tak sjómenninar fyrst, hvat hendi? Tað vóru ikki menn, sum vóru frelstir, teir vóru fyltir av hesari gleði, teir høvdu aldrin verið á bíbliuskúla, teir høvdu ongantíð lisið teologi, men teir vóru fyltir av skriftunum, og teir vóru har saman við sínum monnum, og teir vitnaðu fyri tað. Teir samlaðu nakrir fáir menn saman, og teir sungu, eg forstilli mær, onkur av teimum sungu falskt enntá. Teir sungu, men tað fór úr hjartanum hjá teimum, og teir vitnaðu fyri sínum monnum og søgdu: "Vita tit, eg havi funnið frelsuna, eg havi funnið Kristus, eg eri í honum." Ein maður bleiv frelstur, ein annar kvinna bleiv frelst, og kvinnur gjørdu tað, og næstan í hvørjari bygd í Føroyum hava vit eina brøðrasamkomu. Eru vit ikki vitjin frá hasum her? Skal ikki vera so fínt? Skal ikki vera so flott? Kæru tit, spurningurin er, brenni eg fyri Kristus? Eg trúgvi veruliga, vit kunnu venda aftur hartil. Lat okkum biðja saman. Góði himmalski Faðir, vit prísa og takka tær fyri evangeliið, sum er ein veldig kraft. Vit takka tær fyri Heilaga Andan, sum ger tað livandi. Ó, Faðir, eg bøni og biði teg um, vit eru veik, vit eru ússalig í okkum sjálvum, ja, vit innrømma hetta her. Men tú kanst senda eina veking, tú kanst hella andan av nýggjum, og tað biðja vit teg innarliga um yvir hesa samkomu í Hebron. Lat okkum, sum leiða, veruliga síggja, hvussu álvarsamt hetta er. Lat okkum, gev okkum hendan longslin. Vit hava tað ikki í okkum sjálvum, men vit eru í Kristus, og vit eru í tær. Kom tú og ger hetta. Tað biðja vit teg um. Vit takka tær fyri alt í Jesu navn. Síðan syngja vit sangin, Hvussu long tíð er tað?